Ay, ay, ay. Acku waqila cukkeɣ bezzaf, bezzaf ɛlay winna tagi. Non, c'est bon. Donc, azul fell-awen irkelli, iḥbiben. Neẓra akkagi ma yella nettban-d. Donc, attan ihi la JSK-nni, newwi-d yiwen n nul. Maɛlic, yelha, yelha, leɛben bien. Ratin penalty. Yeffeɣ-d ufwad-iw, bien sûr. Wallah, ar d-yeffeɣ d ufwad-iw. Rǧu, ur zmireɣ ad qqimeɣ. Kerheɣ ad qqimeɣ. Donc, yeffeɣ-d ufwad-nneɣ, attan la JSK-nni, ça va. Lvuṭ i la Kabylie, teẓram akk iɛedda. Bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwet temsalt, yiwet temsalt, wwin-as Smaɛil Mira. Donc, le 8/12/98, yenɣa Ḥemza Waɛli. Le vendredi 13, 7 juillet 2007, yenɣa Kamal Saɛdi. C'est que ce Smaɛil Mira ibedd-d les élections-agi. Yeɛni, init-iyi-d, ddewla-agi, ma d taqettalt neɣ mačči d taqettalt, ma d les terroristes wigi neɣ mačči d les terroristes wigi. Wigi akk yettekkin ar ddewla, d wigi d les terroristes. Mačči d nekkni iṭalaben tamusni, iṭalaben ad ɣ-d-rren lḥeqq-nneɣ, ad ɣ-d-rren izerfan-nneɣ, ad ɣ-d-rren ayla-nneɣ, ad ɣ-d-rren tameslayt-nneɣ. Donc, lvuṭ-agi iɛeddan akka, ẓriɣ belli ad tili une vengeance. Ḥmed Aberkan yettxemmim ar zdat. Ttxemmimeɣ ara ar deffir, ttxemmimeɣ ar zdat. Ad tili une vengeance. La vengeance, atan anebdu yewweḍ-d, comme d'habitude. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ilaq ad nheggit iman-nneɣ. Ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-iniɣ, le plus vite possible. Tura atan mazal ciṭuḥ n waman i Taxuxt, mazal ciṭuḥ n waman di Wad Suman, mazal ciṭuḥ n waman deg winat i Tubiret, i les barrages n Tubiret, mazal akk ciṭuḥ n waman un peu partout. Alufan ad tkuntaktim les pompiers, ad tjemɛem ciṭuḥ usurdi, ad d-taɣem les bâches à eau. Les bâches à eau llant partout, tessnem-tent akk, mačči d lḥaǧa qui n'est pas connue. Ad theggim ama i win yesɛan tizemrin aṭas, kul taddart ad tesɛu une bâche à eau, kul amadaɣ i ken-icerken gar taddart d tayeḍ, par exemple Iɛeẓẓugen d Iɛekkuren, yella umadaɣ, la commune Iɛeẓẓugen neɣ la daïra Iɛeẓẓugen ad texdem les bâches à eau, Iɛekkuren ad xedmen les bâches à eau, ad mɛawanen bac akkenni ur sserɣayen ara, xaṭer la vengeance n Iɛerbuben ad tili. Ad tili ddewla tezmer i lɛar. À mon avis, ma yella nemsefham, nekkini, je vais demander i wigi akka ijemɛen iṣurdiyen n tafzert. Je ne suis pas contre, je suis pour tafzert. Yelha. Lameɛna, la première des choses i ilaq aṣurdi n tefzert-agi ad iruḥ, les bâches à eau. Les bâches n waman, c'est des bâches à eau. Akkagi, neɣ s'il faut, ad nexdem des bassins, des bassins, d acu ad ilin grillagés, ma yella sont profonds, ɣef lmal, ɣef yefrax, bac ur ɣellin ara meḥsub, iɣersiwen ar daxel. Le plus vite possible, ur yewɛir ara fell-aneɣ kul 5 kilomètres deg umadaɣ n Iɛekkuren, ad ɣzen des bassins. Ad ɣzen des bassins, cimentés, tout ça, ad t-ččaren d aman, en cas où. Donc les pompiers ad ilin zemren i ccɣel-agi. Ad d-rnuɣ kra n leḥwayeǧ akkenni ɣef les comités du village. Walaɣ aṭas n tudrin, ad ṭṭfeɣ kan taddart-iw nekk, Lqahra, walaɣ belli sɛan des indicateurs daxel le comité. Le comité du village, normalement, mi ara tsélectionnim yiwen, mi ara tefkem yiwen, amek i s-qqaren, ma t-id-terrem d aqerru n taddart, yettekki i taddart, ilaq ad tilim txedmem l'enquête fell-as. Par exemple, di Lqahra, tesɛam yiwen, Farid Aberkan. Farid Aberkan-agi, il était police communale. Imeddukal-is akk d les militaires. Ixeddem akk akked la police. Jamais yeṣfa di ddunit-is, jamais yessen d acu d taqbaylit. Atan, il fait partie du comité du village Lqahra. Moi, je suis contre. D'ailleurs, ḥebseɣ akk. Jamais zemreɣ ad ceggɛeɣ duru deg wasmi sliɣ belli Farid Aberkan di Lqahra yettekki di lkumiti neɣ d aqerru n taddart. Awit-aɣ-id kan, teẓram anwa ara d-iniɣ. Tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara? Aṣḥab Lqahra, ur tessinem ara Farid-agi? D ameddakel les militaires, d ameddakel la police, d ameddakel deg mi ara d-yekker yid-sen, wagi kksen-aɣ-t, je le connais très bien. Tefkam-as laman i wuccen, tefkam laman i wuccen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Donc, il faut aussi revoir les comités du village, bac akkenni ad nɛeddi ar wayen yelhan, ad nɛeddi ad neqsed tamurt taqbaylit, ad nexdem ayen yelhan après ce qui s'est passé di le vote. Donc, wigi akkelli i d-isebdayen iman-nsen comité du village, nutni c'est des indicateurs, neɣ sɛan akk lexyuḍ ar l'État algérien, wigi ay atmaten ilaq ad sen-tfiqem, ǧeɛleɣ ttwalim-ten, tessnem-ten, mačči n wass-a. Tanemmirt-nwen. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, je lance un appel i Tizi Rached. Tizi Rached, ẓram akk nekkni nesɛa akal di Tbuqart. Akal-agi n Tbuqart, asmi t-iferq baba-t, yerḥem Rebbi, yefka i yessetma-s. Yessetma-s mmutent. Mbeɛd, yella yiwen yemmut, yerra akal-nni i yelli-s, donc i uḍeggal-is. Donc c'est un étranger ar wakal les Aberkan. Maɛlic, yefka-t i yelli-s, maɛlic. Umbeɛd aḍeggal-agi yerra-t-id i lbiɛ. Ixdem-it-id même i Wad Kris-nni i lbiɛ. Ma yella wara yaɣen, d nekk i d amezwaru. D Mexluf-nneɣ i d amezwaru, d arraw n Saɛid deg Iflis i d imezwura, d les Aberkan i ilaq ad aɣen d imezwura, ilaq ad ɣ-d-ciwren qbel nekni, ma yella ur nebɣi ara ad naɣ akal-agi. Donc, ad sen-d-iniɣ i warrac-agi n Tizi Rached i d-iruḥen visitin-t, xas beɛdet, parce que akal-agi d nekni d imezwura, d akal n lejdud-nneɣ, nekkini ad t-id-icafɛen. Yiwen ur t-id-tettuc ara wakal-agi. D nekk ara t-yaɣen wakal-agi. Ulac wara t-yaɣen nniḍen. Donc, ad sen-d-iniɣ i warrac-agi n Tizi Rached, c'est pas la peine ad ken-ixdeɛ uḍeggal-agi n ɛemti, parce que netta d axeddaɛ déjà, deg wasmi d-yekker d axeddaɛ. Akal-agi, d nekni d imezwura. Ruḥ ar la justice, ruḥ anda k-yeɛǧeb. D'ailleurs, l'avocat, aql-aɣ Maître Dekkal, ncawer-it justement, netta d Maître Ḥwali, ncawer-it i wannect-agi, k-yeqqar, il n'a pas le droit de vendre mebla ma neẓra nekni, nekni d imezwura. Uqbel ad t-izzenz i wabaɛḍ n Waɛraben, neɣ i wabɛaḍ iǧadarmiyen, parce que wagi d axeddaɛ ameqqraḥ, d lexdiɛa tameqqraḥt. Donc, ad sen-d-iniɣ, asḥab Tizi Raced, pour l'instant, akal-agi ad yeqqim, ur yettnuz ur irehhen. Ma yella win ara t-yaɣen, d nekkni ara t-yaɣen. Nekkni les Aberkan ara t-yaɣen, ur nezmer ad t-naɣ. Nekkini zemreɣ ad t-aɣeɣ, akken xedmet ssuma i k-iɛeǧben. Ssuma i k-yettnuzu wakal, d nekk ara t-yaɣen. Bon, c'est une erreur n baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yeǧɛel d ayen yelhan i yexdem. Finalement, voilà, on paye les conséquences. Wagi, ad t-id-iniɣ, wa s-id-ɛawdeɣ, wa s-ttɛawadeɣ. Wagi, ça concerne ma famille. Moi, je m'en fiche. Nekk ur sɛiɣ ara sserriya i Yiqbayliyen. Ur sɛiɣ ara akk sserriya i Yiqbayliyen. Nekk ayen yellan ad t-id-iniɣ. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit. Ɛṭit-ten ṣṣaḥa akk i wigad yebboykutin lbuṭ-agi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli, nettkel fell-awen. Nekkini tura, xas ad mmteɣ, ad mmteɣ à l'aise. Ferḥeɣ deg wayagi iḍerrun, deg wayagi yeḍran, ayɣer tesmeḥsem-d, teslam-d. Xedmeɣ-d zgelli lexbarat belli la Kabylie d iǧadarmiyen, d lɛesker, d la police, d les juges, d les avocats, ɛerbub i ivuṭin, ttuɣ lecyax n lǧameɛ. Ula d lecyax n lǧameɛ, ay atmaten, imagine-toi, kul taddart tesɛa sin leǧwameɛ, acḥal n tudrin llan di tmurt taqbaylit, wigi diɣen takit, icifri, yettekkin i l'effectif, ttekkin i les inscrits lvuṭ, ttekkin wid ivuṭin. Nettu-ten wigi, nettu diɣen takit ugad-nni, justement, itteddnen, ugad-nni ifettḥen lǧameɛ, ugad-nni yessiriden les toilettes di lestad, ugad-nni, wigi akk diɣen takit neẓra belli vuṭin akk. Lameɛna, xas akka sxelḍeɣ-d akk, puisque nniɣ-d, on va parler d'un peu de tout. Aṭas i d-sxelḍeɣ, bac akken ad ẓren Leqbayel belli nesɛa akk aṭas n leḥwayeǧ meḥsub, armi ɣ-ɛerqent, ur neẓri anda nezwir. Aṭas uguren, aṭas les obstacles i yellan gar-aneɣ nekni s Iqbayliyen. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Bɣiɣ kan ad wen-d-hduɣ yiwet taɣect. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, yadra wi k-yusnen. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, yadra wi k-yessumnen. Lehlak-ik ur yesɛi ddwa, teswiḍ di tala iluɣen. Lehlak-ik ur yesɛi ddwa, teswiḍ di xawa xawa. A gma fhem iman-ik, mmekti-d ur tettu ara. A gma fhem iman-ik, mmekti-d ur tettu ara. Amek ɛeddan wussan-ik, ama am zik, ama am tura. Amek ɛeddan wussan-ik, ama am zik, ama am tura. Tuɣaleḍ d dderya-nni. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, teddiḍ akked iɛerbuben. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, tettedduḍ d iɛerbuben. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, tettɛeggiḍeḍ xawa xawa. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, ad tedduḍ d iɛerbuben. D asdegdeg, ha? Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.